lôn bi rahmat gata, umat gata. Peue neubri Allah? Nyan umat gata, lôn peutamong syeuruga, hana hisab, hana proses. Keunan Nabi, geutanyoe dum na droe ya Allah. Lôn bi umat gata tamong syeuruga, hana hisab 70 ribèe thôn. Nabi geuduek gurèe baca. Nyan lagèe Nabi. Geutanyong lé Allah, pakon tamong hana seunang, seunang ya Allah. Cuma, kutamong, jeuet lakèe ya Allah, jeuet lakèe, kutamong hadam ya Allah hai. Geutolak, oh, jeuet Muhammad, kusayang Allah dan Muhammad. Lôn tamah hadam. Padum na tamah ya Allah? Geukheun lé Allah. Nyan hadis dari Imam Ahmad bin Hanbal. Ingat ubak. Sunggoh Muhammad, lôn bi 70 ribèe droe gata, umat gata tamong lam syeuruga hana hisab. Oh nyan lôn bi lom lakèe-lakèe, lam sidroe-droe ureueng nyan jeuet ba 70 ribèe droe teuh. Bah. Lam sidroe-droe ureueng jeuet tamah ba 70 ribèe droe teuh. Lôn bi lom jeuet lah, lôn peutrön boh TikTok lôn nyan. Asai ka lôn peutrön lôn bi lom. Idong angka umat Muhammad, meunyoe sidroe-droe geuba 70 ribèe, laén 70 ribèe padum, idong angka 4 miliar 900 juta droe. Ya umat Muhammad tamong syeuruga hana hisab. Timbul soal, roh droe. Nah, udah le mulia nyan tu. Ah, le umat Muhammad pi. Geupeugah dalam hadis nyan baca ilôn tu, umat Muhammad nyang tamong syeuruga hana hisab, umat Muhammad nyang sapeue keu satu pakat. Gohlom ditafsir lé ulama ku, umat Muhammad nyang hana hasad, hana dengki, hana iri, hana dendam. Arti jih peue? Di sampéng jeuet ibadah lé ureueng dan nyang gèt ah. Kheun ayat kursi 300, kalimah bawah teh. Kheun Nabi, lheueh seumayang, watèe éh malam, sigohlom éh, beukayém-kayém kheun surat Muluk. Tabarakalladzi biyadihil mulk, sampai habéh. Dan coba ya, soe nyang baca surat Muluk sigohlom éh, nyan hana ade kubu, nyan keureuja surat Muluk. Nabi sabe baca sigohlom éh. Ureueng nyan sigohlom éh, adak jeuet, neukheun astagfirullahalazim, sampai habéh. Nyan éh neukheun, beutôi goe. Geupeugah lam kitab Makarimal Akhlak karangan Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin, soe nyang kheun surat, soe nyang kheun istighfar 100 goe, nyan geupeudroe dosa, lagèe geupeudroe ôn kayèe bak kayèe tuha, nyan teuk gugur dosa. Óh lheueh nyan, sigohlom-gohlom éh, adak jeuet, adak na watèe, neupeuseulaweuet keu Nabi, nyan keuh nyang mulod, mulod-mulod keu Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, sampai habéh pih jeuet, éh na pih jeuet. Soe nyang peuseulaweuet keu Nabi sigoe, lam hadis sahih Muslim, lôn balah 10 kheun Allah. Soe nyang peuseulaweuet keu Nabi sigoe, nyan geubalah 10 kheun Allah. Lam hadis sahih Muslim kheun Nabi. Soe nyang peuseulaweuet keu lôn, Allah sendiri yang membalas selawatku untuk dia 10 kali. Nyan dum leubeh. Óh lheueh nyan lom, kayém-kayém di droe ibu, neupeuseulaweuet keu Nabi. Sebab dalam kitab na ureueng asoe nuraka, gara-gara lôn peuseulaweuet keu Nabi, geutakdirkan lé Allah jeuet keu asoe syeuruga. Meunan peuet boh na. Peuet boh na bak gata, nyan gata ka asoe syeuruga. Geutuléh lé ureueng nyan. Idong tuléh cit meuhai ingat. Nyan bah. Kadang ingat apa-apa meunan peuet nyan. Dan nampak mampu, nampak tu tiga. Nyan. Peue ureueng nyan, Bapak? Phon bak Nabi, bèk ubak-ubak, seumbahyang siuroe simalam limong boh watèe. Nabrak meunyan. Ini nabrak kewajiban nabrak. Limong boh watèe. Oh, kau ini mangat lah kau. Nyang keudua, Bapak, wasamat syahraha. Nyang puasa bak bulan Ramadan. Nabrak? Nabrak tu puasa 20 leubeh tu. Nabrak, kewajiban tu. Nyang keulhèe, Bapak, udeh ini. Wa hafizat farjaha, nyang jaga keumaluan. Hana meuzina lagi. Ha, udeh lom. Nyang keupeuet, Bapak, wa ata'at zaujaha, nyang taat keu lakoe. Ganggu-ganggu ureueng nyan. Bak lhèe boh bunoe peugah ulèe, bak keupeuet ganggu-ganggu, pih susah tu. Pakon, karena brat that ureueng nyan, mak ubé peue nyan. Qila laha, meunyoe na peuet boh nyan, keu Rasulullah ureueng nyan, tamong droe ureueng nyan, udkhuli jannah min abwabi jannati syi'ti. Tamong lam syeuruga, rot pintoe teuh beda. Meunyoe peuet boh nyan, seumayang, puasa, jaga keumaluan, keupeuet taat keu lakoe, ka dapat aneuk pakat dalam syeuruga, nyan ka tamong laju, rot pintoe teuh beda. Nyan. Meunyoe na ureueng inong meunoe meuanggôk bak nibak peuet, saban lagèe droe cit. Meuanggôk bak nibak peuet cit, dum na kurang taat keu lakoe. Nyan. Tingkat watèe geubi beulanja beungoh nyoe meu'ah, ibu, na teuneuk alhamdulillah. Latih. Latih lagu nyan. Beuneuk alhamdulillah. Mudah sikit apa. Dan nyoe meunyoe rayeuk geubi, alhamdulillah. Nyoe geubi ni 200 ribèe, nyoe ubé raya, alhamdulillah. Sabé-sabé 200 ribèe. Mbak. Nyan jadi, jadi Nabi pun le ureueng inong, le lam neuraka ureueng inong dah, ya, hantom terima kasih keu lakoe, hantom syukur. Nyang peugah lagu lakoe, nyang peugah-peugah tu. Nyang peuet boh nyan beuna, mudah that dalam syurga dalam dunia. Nah, jak buet mungkin beuna ya, kan? Wujud ahli ilmu, ahli ibadah, bukan apa dulu? Ahli manfaat, manfaat. Ada buet boh beuna, beuna. Nyan insya Allah ka sukses. Kita seumayang upah, meunoe pun. Nyang tu dukung upah, bèk hana sah seumayang. Bèk dia kulit-kulit tu. Oleh nyan watèe seumayang upah, ka beutôi ka laén nyoe, alhamdulillah. Nyoe puasa beutôi nyoe. Watèe puasa, pahala puasa, uroe nyoe, ka beutôi. Oleh nyan lom jaga keumaluan, keupeue taat keu lakoe, bèk neuseuôt lakoe, bèk raya-raya tu keu lakoe. Oleh nyan keu lakoe beugöt-göt akhlak. Sigoe-goe bèk nyan bak lakoe ka lheueh goe keu mak. Meunan jih. Peurumoh nyang göt meunan jih. Tanyong bak lakoe. Dan pokok keu mak. Nyoe lakoe lagèe haba nyan jih, kaya keu peurumoh mak. Tetapi, malam Hamèh praktek ibadah, malam Jumat sunat muakkad. Percaya bi. Malam Sabtu peurunoe nyang wakil, adat-adat peurumoh keu lakoe. Malam Minggu pi Honda bak balè. Berarti. Boleh nyang keureulèe. Naik pikiran malam ini tengok. Malam Senin tasawuf, la tauhid, Rabu fiqah, Hamèh praktek ibadah, Jumat baca Yasin, Hamèh praktek ibadah, hai berupa salat, berupa baca Quran dan sebagainya. Sabtu peurunoe adat-adat peurumoh keu lakoe, nyan tugaih lakoe. Bri pendidikan. Jadi kuala hadis, "Inna asyaddan nas azaban yaumal qiyamati man ja'ala ahlahu," nyang phon-phon singoh geuhu lam neuraka, geupasoe ranté bak takue, keu geutik lam neuraka, soe itu lakoe-lakoe nyan. Soe lakoe-lakoe nyan man, baru SMA hana peugah pria. Baru SMA hana boleh. Pada Yakub, hana lé tak-tak lé umat tu jih. Ayu pe. Nyang jih ho mi, cara di seumayang ho mi, cara manoe cara rayeuk ho mi, tauhid ho mi. Dum na desya tanyoe cit. Nyan dari. Keujeuet yah jameun jinoe, hana saban ngon yah jinoe. Yah jameun nyan jibeuet ureueng geurundong jameun. Pajak bumoe, pajak bumoe. Nunjak ya, tuhan. Nyan dum jameun. Nyan, tanyoe di gagoe na rasa nyan, kan? Jameun. Yah jinoe na ni. Jadi, sabe-sabe neupeugah bak pun. Seubeutôi jih nyang peugah contoh. Nyang ingin lé aneuk peurumoh nyan keuh yah. Lam rumoh tangga nyan, seubeutôi jih yah jih paleng beuperan peunteng. Droe mak peran cit. Peran peunteng cit. Balik salat. Ini pukul. Padahal ada pernah nyan. Nyan contoh. Dan kamoe bèk keuneuk kuliah, ya, di keuneuk bajèe keupeue, keuneuk jak krong, geujak meunasah, geujak meuseujid. Nyan, nyan hana payah peugah, jadi, itipu ya lôn, ya seumayang. Na mungken ya gawé di hari. Itipu. Nyoe yah nyang kadang keuneuk kuliah. Hantom keuneuk keupeue, meunasah dan geupak meuseujid dan geudoh. Uroe raya, awak nyan jak anggô. Nyoe raya keuneuk kupiah, keuneuk jak krong, keuneuk keupeue, ya aneuk miet peubuet lam babah, nanti geuyak lagi. Jadi mak, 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 ayah pakon, pakon ni. Lôn lé mak tak kalau, ayah tak dalam Islam. Maksud Islam apa maksud jih? Dalam sempurna. Ada ureueng inong pakai masker keuneuk gerak-gerak. Masker beutôi, bungong dilam, ibat dan beutôi. Nyan dalam sempurna nanti Islam. Jadi dia lam buku lam baca itu. Nak saboh buku lam baca. Rumoh sikula phon nyang keu rumoh tanyoe tadi. Rumoh tangga. Ya, peunyakét pulung jih. Aneuk lôn kiban, nyoe jak, nyoe binyoe nyoe pulang puléh. Rumoh lôn kiban, pulang puléh. Nyan peunyakét pulung. Ya, ni. Mau nyoe kalahan, nyoe nyoe lagèe nyoe. Tinggal ni lagèe-lagèe biasa. Padahai tugaih pendidikan itu suami. Yang ketiga, droe, oh, ibu. Ka hana geupunoe lakoe, droe nyan deungon lurung lakoe, ka tamong lam neuraka. Jadi deungon lurung lakoe. Neujak beuet, bapak na beuet. Nyan deungon peue, deungon usaha, lakoe lôn bèk tamong nuraka. Sabab droe hana ekonomi tanyoe. Tanyoe jumôt droe, alhamdulillah. Bi pendidikan, nyan tugaih lakoe. Nyang keudua, tugaih lakoe bi pakaian. Nyang keulhèe bi rumoh. Nyang keupeuet bi makanan. Nyang keulimong bi peurhatian. Droe ureueng inong beuna peuet peukara. Nyang phôn bèk kuat jak. Nyang limong lôn. Na buka lagi. Bèk kuat jak. Dah buka mana na ureueng inong baru. Bèk kuat jak, jak nyang peureulèe-peureulèe macam mana ini. Nyang keudua bèk lé peue galak. Nyang keupeuet mangat masak. Keulimong gèt akhlak. Akhlak nyan han gèt, meunyoe hana jak bak. Hana gèt, hana jak bak. Nyang keujeuet aneuk-aneuk tanyoe, khusus-khusus nyan mak. Nyan beuna bak buet. Nyang teuneuk neubreng aneuk nyoe. Ada-ada. Hana ibu dah ditanya, pakon na kabut. Hana lé retak jijak jok, nyang na retak-retak jih. Na laka na beuet. Nyoe bak sikula jipeupreh. Bak keuneuk tam sikula, kamoe kupanyang-panyang jijak sikula. Nyoe bak beuet, bacut reudôk ka kapreh. Hana teuingat nyoe aneuk teukiban. Padahai cukup jah bèk péng pada peulara jih. Nyoe peudeh. Nyan siwoe simalam peuduek gai baju. Lhèe goe. Nyan ringan meucan lagoe. Sigoe lhèe-lhèe satu padum mangat lacong goe. Heh, langsung keu peurumoh jih. Ada ureueng linto droe meunan jih. Nyang penting droe meuteunang, meukeue mak hom. Maka maju, sukses, goe jih. Beutôi lé ilmu dia. Aja pengen jadi lawan nyang pun. Naik balah teuma mata kaya. Aneh. Neujak haji mantong pada pakai pèng droe. Ada pun, nyoe meupèe-pèe, bah haji nyoe. Geuéh malam mak ngon yah meubuah. Nyoe nyang paih nyoe awak nyoe kami raya-raya mantong. Nyoe tajak keu suki geuh. Pak pèng keu keuneuk mak. Hai lôn keuneuk aneuk, u pak, keuneuk u keuluwa. Mai lôn, hai lôn keuneuk blang kota ubah lé yah lôn. Pakak lôn pakak ngon jak wali. Nyan kali. Hei, cit aneuk buka rapat. Woe, buka teuh bak aneuk mandum mampu, oh, nyoe ya, lemak ka pakat jak nyoe jih. Kita nyoe nyang neubri peumbek lé mak jeuet bak kamoe aneuk kota manja. Pane pèng. Nyan, eh. Goe lé mak ilôn peugah lapor uyah nyoe. Ilôn peugah lapor blang. Ka sép kuah. Itu pun tu. Ka jeuet cit mak. Nyan neujak tu, watèe neuwoe pun bajôt tu. Nyan, eh. Keujeuet mak, eh. Ka payah pending awak jih. Sira geuéh malam pun. Nyang kami meunyoe nyoe bicara. Adak karak-karak silap, kena topi nyan. Tak boleh. Boleh tak boleh, nyan neujak aju mak. Nyoe tu ada apa dia? Pada bu bak lôn, di dalam bak lôn, BBM pada. Hai di dalam dia bak lôn pada bu, yang neujak bak dek. Bu, bi bu dah. Ya, benar. Hana balah nyan. Nyan tina cek-cek keudroe laju. Tapi cek-cek. Hana. Meunyoe jak pula panyang-panyang. Mak, nyoe, bèk teumeh, bèk teumeh jih. Meunyoe dudoe abéh pula jak mak-mak ayun, teupeu payah jak pula. Nyang tu, nyoe, mak. Nyoe, jak pula panyang-panyang. Abéh tu pula, jak mak-mak ayun nyang gok-gok nyan. Dudoe nyang bak droe tu. Beutayo-yo Nabi, na payah jak pula. Hana payah. Jeuet keudroe nyan. Nyoe, nyoe pula panyang. Udah beutanyong keu baca. Hana cita aneuk hana buet pulang jameun nyoe. Jadi jameun kah hana cita aneuk hana buet pulang jameun nyoe, jameun nyoe ka parah aja tu. Meureumpok linto-linto alumni YB jih tu. Putéh-putéh tu mak geuda kupi. Nyang aneuk dara tu alumni WA, mana HP tu nyang buet. Leukoh pah tu kan. Lima ngon enam. Nyan duek di debu. Nyan ni. Kejap hati nyoe. Nyoe phon teungoh nyang geucok di dalam raka dalam ni. Nyang keujeuet teuk won sampai si diri. Pulan, kiban geupeugah Teungku, taisi sari lam bacut. Nyan cara Teungku. Nyoe ladôm fungsi gajôh aneuk tu. Bak Teungku phon keu nyoe Teungku bulat-bulat keudroe. Ada Teungku mak bulat. Bèk bulat, tikam sapo tu. Bak kamoe 2 jeuem sagai. Bulat-bulat. Lheueh maghrib tinggai beutôi boh. 22 jeuem tu sajan ka. Ijak sikula lagèe nyoe, jangan tidak. Belakang sikula 1 jeuem 60 minèt. 1 jeuem 40 minèt. Ngon jeuem normal 1 jeuem 60 minèt kan? Meunyoe belakang 1 jeuem 60 minèt. Meunyoe bak belakang 1 jeuem tetap 40 minèt. Sama macam aja. Pokoknya dengan pandemi lagèe nyoe, saya pukul dulu. 6 minèt kan? Tinggai 20. Baru bulat, dalam bulat ka suban. Jadi hana cara nyoe. Nyoe pih peunang pike keudroe ibu. Nah, meunyoe droe jimak jak buet nyan contoh pajoh. Jikalau lagèe nyan, nyang na darah saja. Ada ibu waktu ni lagèe nyoe, nyang bak pun. Nyan leubeh saja. Ya, ibu. Leubeh. Nyoe nyang mana? Dan harap jak buet malam macam, boleh itu. Intat saja hari. Nyan tu nyan mulod. Mulod nyan patéh haba Nabi. Meunyoe peugah mulod haba Nabi hana patéh, nyan hana mulod lagèe laén. Oh, nyoe peugah haba Nabi, peugah mulod patéh haba Nabi, nyan beuna perubahan. Nyan mulod. Meuhai golom kira mulod nyan. Sayang, nyoe dunia ka ujong-ujong. Hati-hati that. Beupeuleueh-peuleueh. Peugah lé Syekh Imam Ibnu Hatim lam kitab Nasail Ibad, na ureueng hawa keu pruet boh. Nyang mandum hawa, mandum pih trok nyai droe. Phon ureueng kaya. Ureueng kaya awai. Awai kaya, dudoe gasien. Ureueng nyang ka gasien, hawa geupeukaya keulayi. Awai kaya geuh. Dudoe gasien, geumeudoa-doa bak Allah, beukaya keudroe. Pakon? Yoh watèe kaya, han meuteumé seudeukah. Watèe kaya, han meuteumé bantu masjid, han meuteumé bantu dayah. Nyan na kaya kawan. Watèe ninggi, gasien mandum kan? Nyan mak depan gasien, mak kaya. Nyan deungoe pat na waktu-waktu dayah, ya, aju. Nyan kalau putra deungoe peugah, di hana tipèk, di bilik, ya, ingat aju. Nyan tu nyang tinggai tu. Meunyoe lôn meuseudeukah watèe maté, nyan lagèe keuneuk jipah angén nyan, hai lawok tengok. Ini lam Al-Quran, "Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib." Ya Allah, pakon han tangguhkan keumatian keu lôn siat mantong. Neupudeb lôn siat mantong. Keupeue keu fa asaddaqa. Meunyoe lôn neupudeb siat, keuneuk meuseudeukah. Jadi ureueng maté hawa keu seudeukah. Ulôn-ulôn, bèk dipreh até hawa seudeukah. Teungoh kaya, nyan lawan bacut nyan, nyan. Abai bak bukon teuka haji, teungoh mantong, teungoh mantong. Nyan dan jak buet nyan, ôn ka meulipat laju langkeh lam dak. Nyang biasa seudeukah 2000, nyan alhamdulillah beli. Karena lam dak. Rumoh kon ka meulipat 2000. Jemaah ka kurung droe peugah. Nyang merasa macam. Nyoe bi, hana ék-ék lah bang seudeukah. Teungku hana pulai, teungku hana pulai. Nyan ka jeuet tamah aju, teungoh na jalan 5000 aju. Nak kali 50. Nyang bèk na geukheun adak 2000, ka jeuet. Kalau cit 20 lé. Bèk meunan geutanyoe. Bèk peugah-peugah awak pidi kri. Ada kri awak rubok. Nyoe meunan nyoe. Pidi, pidi peugah dakwah, kalau awak ka peugah. Nyan dong lôn jak beta pidi, dong kalau telepon tamong nyoe sepanjang jalan. Iya bolong, dipasang lampu galak tuli. Lôn tanyong bak dua muda, Allah tak di padum nyang pangkai. Nyan teungku keu bolong mantong keu lampu galak tuli nyan, peuet dah kita tengok. Nyan keu lampu. Kalau keudua. Kita nyoe molot, lagèe-lagèe kamu sangka. Sudah awak nyan kita nyoe berarti. Dan nyoe benda busuk, budok, ulok, ulok ibu. Yang dulu. Oke itu. Yang nyambung sedekah kumpul lagèe-lagèe nyan, tapi. Ada ikhlas. Gunalah perkembangan maju. Nampak. Beujumot-jumot seudeukah. Bèk leupah dah. Teurimong gaséh, cukup hawa ureueng watèe ka gaséh, keuneuk meukeudeh. Nyang nyoe teungoh kaya droe ibu. Jadi malam ini, nyan kadang itu, bukan daya pula betul. Kadang kita masjid, hanya tu mak di kampung, ka adoe, ka aneuk adoe, nyan betul. Nyan meuingat ni. Nyan sahabat pertama nyan. Sigohlom meureumpok sahabat-sahabat laén. Ilôn lôn peuduek adék lôn, lôn peuet lôn bu di rumoh. Lhèe droe nyoe lôn sidroe agam. Keujeuet lôn aneuk agam keusayangan. Buet hana geuyue. Lôn nak agam saboh. Nyan mak. Nyan lôn duek lôn bapak adék-adék lôn duek. Lôn peugah lôn bawa. Nyan droe ban lhèe, nyan sahabat lôn phôn. Idong meunan cit sigohlom na ngon glai, ngon phôn lôn. Idong seunang phôn nyang meutueng gaya rumoh. Kok bak meunan. Ya. Malah cipika-cipiki dah, Pak. Wa-wa, sampai adék mak dia. Ada peunungoe kaya empat bon tadi. Taharap gobnyan harta gobnyan, taharap gobnyan. Nyan gadôh iman dua bon lhèe. Ya Allah dah. Nyan ni, nyan di dalam duduk pikir-pikir lôn leubeh bacut ka peugawée lôn. Aneuk adoe peupat putôh bacut. Nyan tulông. Nyan bulu-bulu barô kukoh pun, nyan itak kadé-kadé lôn. Nyan po, meutinggai teungku jih brok that kai. Maka brok kai jih brok kai droe. Ka brok kai gobnyan, kita nyoe beugah. Dak kai nyan keu nyan kati. Nyan keuh nyang tasawuf. Até. Nyoe tangga rumoh tah blah até, tah blah nyan. Itu ék manok blah até, ijak bak tah blah até ék. Beudôh tanyoe keu rumoh blah nyan, tajak bak rumoh blah até, peugah buka geuhon juga. Manok droe keu buka geurupoh bak tah lôn. Peugah buka geuhon. Memang buka tah. Nyoe ka ladôm beudôh ureueng blah até, geutilak rot bak até ék manyang bak tah nyan. Dubna buah kai. Hantam manok. Nyan dubna gati. Nyan keuh nyang peureulèe. Bèk peureulèe gati. Nyoe teungoh kaya, kalau di upah dayah hana adoe kamoe, nyan bèk penyesalan trok watèe ka gati. Pertama. Yang kedua, masa muda dirindu-rindu lé ureueng tuha. Ya, nyan. Ureueng tuha cukup mulia dan cukup hawa muda nyang beri kita kembali. Nyang keujeuet bak tabeuet gata mantong, geupeunoh bak kitab Awami. Nok keudua, wa na'ussani wa kunta sibu isma tamu wa, wa ya satu arba inna anak anak lakina laita la Allah. Bak laita ku contoh, laita syababa ya'udu yauman. Mudah-mudahan, harap-harap muda nyan kembali suatu saat lagi. Mak masa muda, masa emas nyan. Ilôn kalau tanyong bak ureueng tuha, ilôn na hawa muda lom, Bu? Buku hawa. Kebun. Hai hawa lé Abu Rata Daya. Hawa jak sikula manyang-manyang. Buku hawa. Teukeudi roh jak buet jameun nyoe muda-muda. Mungken na kon bak teumpat duek nyan geuduek nyan nyan. Bak teumpat duek droe geuduek. Ikeue geuduek. Nyang lagèe droe tuha keu teumpat duek nyan geuduek. Teukeudi mungken nyang lagèe-lagèe nyoe mak roh dara-dara jumot dijak buet. Pat duek droe. Maka jeuet keu teungku ka ikeue duek. Dak peunoh bah. Ma watèe muda aja pih lalè aja teungku bah ya. Nama maha tu. Pun dah lebih buat. Nyang bang, watèe muda, proses lagèe ureueng muda kan. Han geupajoh kupi, sayang keu péng. Geukubah-kubah péng. Watèe tuha pajoh sigoe. Watèe tuha baru pajoh. Kupi ka murah. Awai watèe muda 70 sikilo, watèe tuha ka murah. Keu adé-adé, keu adé-adé, itu keuneuk peurumoh manok. Hai tu yatim tu ya, hai. Nyoe watèe ka sakét, keuneuk siap. Ya, nyoe keuneuk tu inong tu. Inong tu, lagèe nyoe sehat, beutôi-beutôi tu. Meunyoe ka sakét, tinggai na tu. Ya. Nyang keujeuet, buku lam buku lôn baca lah. Boleh lôn baca lah. Kitab lôn baca, buku nyan. Istri itu teman bagi suami. Istri itu kekasih bagi seorang suami. Istri itu teman bagi pria separuh baya. Istri itu perawat bagi pria tua. Imam Bobi. Watèe muda nyan kekasih itu. Watèe ka separuh baya, aneuk nyan ka jak saboh-saboh, ka jikeungon tu, ka peureulèe keungon nyan. Watèe ka sakét jakok, ka jikeuperawat rumoh nyan. Keu nyan ureueng ganteng pampers tu. Ureueng tabun-tabun nyoe tabun jih. Nyang keujeuet ureueng lam kitab, anjing brok-brok. Raya apa dah? Bila buka kitab Uqudul Lujaini karangan Imam Nawawi Al-Bantani, nyan iktikaf seumeurah mantong, pahala luar biasa. Ubena malaikat keu Nabi geuistighfar, ureueng inong nyang tem seumeurah. Geuistighfar. Ubena malaikat lakèe amphon dosa droe. Nyan tu raya pahala, bukan hana debu, bah. Debu pahala, hana di dunia. Ureueng nyan seumeurah nyan. Nyan pahala seumeurah nyan, lagèe tatusok bajèe keu 1000 droe ureueng dilôn. Tu dalam kitab, di baca bak bom tengok. Bak bom. Lagèe 1000 boh bajèe tatusok ureueng dilôn. Hana bajèe. Nyan dum tameuseudeukah 1000 boh bajèe. Nyan ngon teumanoe-teumanoe nyan. Lagèe di ilôn, kaya bak keucil teumanoe banyak droe. Katanya ilôn mau ilôn, ilôn balik pekan teumanoe droe lagi. Anak buah muda ilôn. Jadi dah pahala ilôn. Sudah ketemu ceramah lôn, bak itu beliau. Aku lomba-lomba ni. Maka tak kira pahala, dia banyak lah kotek dalam teumanoe. Mai dia panggil cik, yang tu pahala. Maknanya nyan pahala boh minyeuk ôh lakoe, kan boh minyeuk ôh. Lalu kon di bahasa Arab, patek ni keraka. Pahala boh minyeuk ôh lakoe, tacok minyeuk tapi dua ulèe. Nyan kantet pahala gugur dosa 1000 boh. Dosa-dosa geupeuduroh lé Allah. Gara-gara sidroe ureueng inong geucok minyeuk ôh, gugur ulèe lakoe. Rupi. Lôn pidato ina ganggu. Malam padub ka, padub minggu baru. Lôn kayô, yo watèe neugah. Na ureueng inong geujak tanyong bak lôn ka tuha. Teungku, nyan ka bunoe boh minyeuk ôh nyan. Ya. Waya pala anu debu lôn teungku nyoe. Mak lagi dah kalau anak oh teungku. Ulèe oh teungku pala. Ulèe ni, ulèe ni. Ulèe, ulèe, ulèe. Iya, oh, ulèe ni. Memang kan habaq kan, ya, ulèe. Nyoe na ureueng inong keuneuk teumanyong bak droe. Rencana ureueng inong nyoe keuneuk pakat ubena ureueng inong Madinah. Bang pike-pike meunyoe geujak mandum ramé that. Bang jak lôn mantong mewakili. Na peureulèe tanyong bak droe Rasulullah. Jeuet. Geutanyong Nabi, "Rasulullah, bak ureueng inong nyang peugah tanyong meunoe, ureueng agam cukup jai ban. Seumayang jamaah mantong peue raya ban." Geudong khatib, geujak Jumat, geudong imum, geujak jamaah, geujak beuti keunoe, peue jai pahala ureueng agam nyang peugah nyan jeuet ka syeuruga. Ikamoe